Injabulo ke. Uyabonga ke lapha ke noma amadala. Umakhetweni. Njengoba uyabona ke lapha ke. Ukukhuluma ke umbokazi namhlanje. Ngokumthando wakho ogcina ke la kuwona ke amabhakaniya. Emva kwakho uyahamba ke uyale. Phesheya kweyilwandle. Uyodlala ke noMessi. uMessi wase-Argentina. Njengobona ke lapha ke uSibisi. Uyambhena uSibisi manje uyinikeze ke umbokazi. Ngaleyo ndlela ke inkomishi izophakamiswa ke umbokazi. Lo mbona ke esithombeni sakho. Umbekezeli imbokazi.